Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal insana fi ahsani taqwim, walladzi hadana li tariqihil qawim, wa faqqahana fi dinihil mustaqim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, syahadatan tusiluna ila jannatin na'im, wa takunu sababan lin nadhri liwajhihil karim. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ulil fadlil jasim. Amma ba'd. Fa ya ayyuhal hadiruna rahimakumullah. Usini nafsi wa iyyakum bitaqwallahi faqad fazal muttaqun. Faqad qala Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in. Sadaqallahul azim. Jamaah Jumat yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, insyaallah ri lalenna iye wettu mabarakkae, iye maeloe wappalettukeng riolo alebbiretta maneng, iyanaritu ri tujunna engka tellu amala kaminang nafoji Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ada tiga amalan yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tomatoa malebbiki, selessureng malebbiki engka hadere. Tentu atotongetta ri lebo'na iye lino, de'gaga pappoji kaminang matanre sangadinna pappojinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Iyanaro nassabari parelluki idi rupa tauwe, idi umma sellengnge, engkaki berusaha, bersungguh-sungguh, namammuarei rilolongengngi pappojinna nennia riona Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba magai, tentu mabiasa riengkalinga makkeda tennia sempajang puttamaki ri lalenna suruga, tennia puasata, tennia sekketa, tennia hajjitta, dan lain-lain sebagainya. Naekiya muttamaki ri lalenna surugana Puang Allahu Ta'ala, nasaba riona Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pura nafuada makkeda, iya matti muttamaka ri lalenna suruga, tennia nasaba amalakku, nasaba pakkasiwiakku, naekiya nasaba riona Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na tentu engka pakkutana makkeda, fekkogi carana rilolongengngi riona Puang Allahu Ta'ala? Tentu salah satu jawabannya adalah engkaki simata berusaha, bersungguh-sungguh pasilennerengngi sininna parentana Puang Allahu Ta'ala sibawa madeceng. Nennia engka tokki bersungguh-sungguh niniriwi sininna anu nappesangkangnge Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah Jumat yang sama-sama berbahagia. Tentu narekko mabbicara amala madeceng, iya manenna sininna amala madecengnge pasti nafoji Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Naekiya ri lalenna iye kesempatangnge, engka tellu amala madeceng kaminang napoji Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teganaro, yang pertama adalah as-salatu ala waqtiha, salat pada waktunya. Jadi yang pertama adalah salat. Jadi narekko mabbicara sempajang, iyaro sempajangnge merupakan ibadah yang paling tertinggi. Bukti penghambaan tertinggi seorang manusia, seorang muslim kepada Tuhannya adalah salat. Makanya maega ri lalenna akurang malebbie nennia haddesena Nabitta mabbicara tentang salat. Salah satu di antaranya dalam surah Al-Baqarah ayat 43. Makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa aqimus salata wa atuz zakah warka'u ma'ar raki'in." Patettongngi sempajangnge, laksanakan salat, wa atuz zakah, tunaikanlah zakat, warka'u ma'ar raki'in, dan rukulah bersama dengan orang-orang yang ruku. Jadi perintah yang paling penting adalah salat, yang paling tertinggi. De' nakkeda oroane, de' nakkeda makkunrai. Narekko narapi umurutta, nakennaki hukum, wajib ri seseta pasilennerengngi riasengnge sempajang. Nasaba pentingna riasengnge sempajang, narekko de' nulle tettong tudakki. Narekko de' nulle tudang lewuki. Narekko lewuki pale de' nulle nasaba mulle malasaki atau apa, bisa dengan isyarat. Begitu pentingnya yang namanya salat. Nasaba maddampe-dampeki maraja, maega makkokkoe ri pallawangetta salessuretta, narekko ritanai aga agamata selleng. Niga Nabitta, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, narekko ritanai massempajang makiga? Jawabannya de'. Bettuanna ada, maegani makkokkoe ri pallawangetta napandang entengngi riasengnge sempajang. Naanggap remeh iyaro riasengnge sempajang, de' mana gaga asesse kalena ri wettunna de' napapole riasengnge sempajang, de' mana gaga itauna lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Padahal ri esso ri munrinna matti Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, amalan yang pertama kali yang akan dihisab iyanaritu sempajatta. Jadi, insya Allah, narekko madecengngi sempajatta, ripapole sibawa madeceng sempajang lima wettutta, sempajang Jumata idi urane, insya Allah, engkani tu modalata untuk mangolo lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ekia, uppanna sempajang lima wettutta memenni bermasalah, masiriki matti mangolo lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah Jumat yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, yang pertama, as-salatu ala waqtiha, salat pada waktunya. Nulle engka makkutana, yang mana lebih afdal? Salat di awal waktu, di pertengahan, iyarega di cappa wettu? Tentu jawabannya yang paling afdal adalah salat di awal waktu. Jadi, narekko muttamani wettunna sempajangnge, pada apperi-perini lo marengngerang pasilennerengngi sempajatta, salaini jama-jama linota. Mangolo lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sininna tomatoa malebbikeng, salessureng malebbikeng ke hadere. Nasaba makkeda Nabitta ri lalenna haddese'na, "As-salatu miftahu kulli khair." Iyaro sempajangnge paggoncinna sininna decengnge. Jadi, insya Allah, narekko makessingngi sempajatta, sempajang lima wettutta, ripapolewi sibawa madeceng, insya Allah weddittu madecengngi atau tongeng rinito lebbi-lebbi pi matti ri esso ri munrinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah Jumat yang sama-sama berbahagia. Kemudian yang kedua, amalan yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah birrul walidain, mappadeceng lao ri todoe pajajiatta. Jadi, ri tujunna iye maega to aya ri lalenna Akorang malebbie, rampe ri tujunna parentana untuk mappadeceng ri todoe pajajiatta. Di dalam surah Al-Baqarah ayat 83, makkeda Puang Allahu Ta'ala, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa idz akhadna mitsaqa bani Israil la ta'buduna illallaha wa bil walidaini ihsana," hatta ila akhiril ayat. Jadi, ri lalenna iye aya malebbie makkeda Puang Allah Ta'ala, "La ta'buduna illallah." Aja musompa laingnge sangadinna Puang Allah Ta'ala. "Wa bil walidaini ihsana." Nennia appadecekko lao ri todoe pajajiammu. Jadi, iye ayae sikira-kira menjadi perintah lao ri idi ana'e. Makkeda seddi kewajiban lao ri idi ana' makkunrai nennia ana' urane untuk senantiasa berbakti, berbuat baik kepada orang tua kita. Nasaba temmaka rennunna pappadeddinna seddi topotto matoa narekko punnai wija-wija maega, soleha nennia soleh. Simata mappadeceng ri lalenna agamae, matturu ri perentana Puang Allahu Ta'ala, matturu ri todoe pajajianna. Naekia seddi acilakangeng, peddipa atinna seddi lapong tomatoa, narekko punnai wija-wija maega, naekia de' manaha gaga matturu lao ri perentana Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, de' gaga matturu lao ri todoe pajajianna. Nasaba maddampeng-dampeng to maraja. Makkokkoangnge maegani kajadiang. Maega lapong ana'-ana' mabiasa nagerak todoe pajajianna. Maega to ana'-ana' mabiasa nera makkara-kara todoe pajajianna. Bahkan yang lebih parah, maega ana'-ana' engka nuno todoe pajajianna. Engka to lapong ana'-ana' narekko macuani ambo'na, macuani indo'na, nasaba de' nulle tungkai, natini bawa ri panti jompo. Nauzubillah, summa nauzubillah min zalik. Ana'-ana' bangsana iye parellu ripahang sininna tomatoa malebbikeng. Namoni matinulu massempajang, magello puasana, magello sidekkana, mallisu-lisu menre ri tana marajae, naekia simata napeddiriwi atinna todoe pajajianna, tentu de' nulle lolongengngi riona Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba magai? Makkeda Nabitta ri lalenna haddese'na, "Ridallahi fi ridal walidain, wa sukhtullahi fi sukhtil walidain." Riona Puang Allahu Ta'ala taggattungngi ri riona ri todoe pajajiatta. Nennia murkanya Allah tergantung dari murkanya kedua orang tua kita. Sininna tomatoa malebbikeng, salessureng malebbikeng hadere. Jadi ri sesena anri-anrikku, kaka-kakaku, iya engka mupa todoe pajajianna, appadecekki lao ri todoe pajajiatta. Jaga mereka, sayangi mereka, rawat mereka. Nasaba iyanatu laleng insyaallah rilolongengngi riona Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Engkaki simata mello doangengngi todoe pajajiatta dengan doa yang sering kita bacakan, "Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Bagaimana dengan saudara kita yang de'gaga todoe pajajianna? Tentu yang bisa kita lakukan adalah engkaki simata pasilennerengngi parentana Puang Allahu Ta'ala sibawa madeceng. Nennia kita doakan kedua orang tua kita dengan doa yang sering kita bacakan, "Allahummaghfir lahu, Allahummaghfir laha." Mamuare todo pajajiatta engka riaddampengengngi dosa-dosana lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ini yang kedua, birrul walidain, mappadeceng lao ri todoe pajajiatta. Kemudian yang ketiga, amalan yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah jihadun fi sabilillah, berjihad di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko riengkalinga riasengnge kata-kata jihad, tentu yang engka di pikiratta adalah perang, membawa senjata. Nasaba alhamdulillah makkokkoe engkaki monro ri wanuana Bone, aman, tentram, de'gaga peperangan. Maka jihad apa yang bisa kita lakukan? Yang pertama, narekko mabbicara riwayaki, ri wettunna Nabitta rewe pole ri perang Badar, makkutana sahabae, "E surona Allah Ta'ala, engkaga perang kaminang maloppo purana perang Badar? Adakah perang yang terbesar setelah perang Badar?" Mappebali Nabitta, "Engka." Makkutana sahabae, "Tegaro, e surona Allah Ta'ala?" Makkeda Nabitta, "Perang melawan hawa nafsu." Jadi perang yang terbesar adalah perang melawan hawa nafsu. Pada-pada makkokkoangnge, engkaki ri lalenna uleng Ramalang, 30 hari kita berjuang melawan hawa nafsu. Ini termasuk jihad di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko engkamuki pasilennerengngi sibawa madeceng. Anri-anrikku, engkaki lao ri masijie magguru, magguru mengaji, lokkaki ri sikolae mattuntu paddissengeng, itu termasuk jihad di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri sesena tau masagenae, maega waramparanna, engkaki massumba ri masijie, itu termasuk jihad di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Poncona ada, narekko engkaki pigau riasengnge amala madeceng, pigoi parentana Puang Allah Ta'ala sibawa madeceng, itu adalah bentuk jihad kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tomatoa malebbiki, salessureng malebbiki hadere. Dan terakhir, nasaba makkokkoangnge engkani kuritu mettama di 10 terakhir di bulan suci Ramadan. Naasseriki engkaki pale tattambawi pakkasiwiatta lao ri Puang Allah Ta'ala, geso-gesoi beribadah lao ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba sitongeng-tongenna di 10 terakhir di bulan suci Ramadan, engka seddi wenni najancingekki Puang Allah Ta'ala, engka riaseng malam Lailatul Qadar. Namammuarei engkaki lolongengngi matti iye malam Lailatul Qadar. Nasaba makkeda Nabitta, "Taharru Lailatul Qadri fil witri minal ashril awakhir Ramadan." Hadis riwayat Bukhari. Sappai naseng malam Lailatul Qadar di malam ganjil di 10 terakhir di bulan suci Ramadan. Iyanaro nassabari engkana mupa kesempatan nawarekki Puang Allah Ta'ala di 10 terakhir di bulan Ramadan. Marilah kita meningkatkan ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perbaiki salat lima waktu kita, perbaiki ibadah sunnah kita, perbaiki salat malam kita. Insya Allah, namammuare rilolongengngi pammasena Puang Allah Ta'ala, massuki pole ri uleng Ramalang, engke koritu naddampengengngi Puang Allah Ta'ala sininna dosa-dosata, massuki pole ri uleng Ramalang, pappada anak-anak biccue, massu pole ri babuana indo'na, mapute mapaccing, de'gaga dosana, nasaba pura manengngi ritobakengngi dosata ri lalenna iye uleng Ramalang. Jamaah Jumat yang sama-sama berbahagia. Jadi sebagai kesimpulan, engka tellu amala kaminang napoji Puang Allah Ta'ala. Yang pertama, as-salatu ala waqtiha, salat pada waktunya. Kemudian yang kedua, birrul walidain, mappadeceng lao ri todae pajajiatta. Kemudian yang ketiga, jihadun fi sabilillah, berjuang berjihad di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namamuare engka riala aggurung, engka riala akkamalakeng ri lalenna atuo-tuongetta, insya Allah kita termasuk manusia yang akan mendapatkan ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala, salamatan fid dunya wa salamatan fil akhirah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim, wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim, wa taqabbalallahu minni wa minkum tilawatahu, innahu huwas samiul alim.